Ia, talofa, talofa, talofa lava i le malu o le tatou atunuu i lenei foi vaega o le taeao. Ia, o le taimi i Brisbane, Ausetalia, lea ua 3 minute ua tea ai nei le itula e 11 i le taeao. Ia, ua e i ai le talitonuga ia ua amata foi feau ma galuega, ia toatele foi nisi o le tatou atunuu aemaise lava tatou uo ma paaga, ia o lo o feagai i galuega, ia aemaise foi o tiute ma faiva e pei ona masani ai, ia i lea aso ma lea aso, o lea ua amata foi le vaiaso, ia, i nei Ausetalia e faapea foi Niu Sila, ia, ma Samoa foi i atunuu o lo o faapea ona laina tutusa i aso e pei ona i ai aso o le vaiaso. Ia se i vagana ai la Amerika i tatou o ma paaga o lo o faapea ona mai mo mai i nai Amerika, ia aemaise foi Amerika Samoa, ou te iloa lea ua Aso Sa, ia na foi vaega o le lalolagi, ia a o lea ua aso gafua i matou. Ia e faatalofa atu ai le tatou polokalame ma le tatou tautua nei o le Samoa Finau. Ia ma le tatou polokalame faifaipea o le taulogologo e logo puialii ai lo tatou atunuu. Ia aemaise lava foi o tatou o ma paaga ia i latou o lo o faapea ona taumulimuli pea i le tatou faasoa faatauvaa lenei o le taulogologo. Ia ma le tatou polokalame o le Samoa Finau i lea taimi ma le aso e auina atu ai ia le tatou polokalame. E i ai le talitonuga Samoa, ia sa maua e lo tatou atunuu se weekend lelei, ia ma se weekend manuia, ia e ala i le taitaiga alofa a lo tatou Matai o le lagi. O le a se tulaga na i ai ia le tatou atunuu i le weekend, ia vaavaai atu foi i le tulaga e pei ona i ai nisi o taaloga. Te iloa lea sa toatele lava foi nisi sa faapea ona maimoaina tulaga, ia e pei ona i ai foi taaloga i le faaiuga o le vaiaso. Ia aemaise lava foi ia lo tatou atunuu, ia te iloa e matou lava ia i inei i Brisbane, Ausetalia, ia lea sa feagai foi ia nai fanau ma malologa. Ia ou te iloa lea sa toatele lava foi nisi o le tatou atunuu, ia sa feagai foi ma tafaoga, ia faatafafao ai foi nai fanau, ia a o le i toe ae i aoga i lenei foi vaiaso. Ia e i ai le talitonuga, ia sa manuia le faaiuga o lenei vaiaso, ia ma tatou amata fiafia lenei vaiaso. Ia i feau foi ma galuega aemaise o le toe ae ai o nai fanau, ia i latou aoaoga i lenei foi kuata fou. Ia ua amatalia. E faatalofa atu i le tatou polokalame, ia lenei o le taulogologo, ia ma le tatou tautua foi lenei o le Samoa Finau. Tuuina atu i nei i Brisbane, Ausetalia, faatalofa atu i nei tatou uo ma paaga, ia i lenei vaega o le taeao, la outou auauna lenei, Mataleta Ase, ia e faatalofa atu ia te outou, ia i lenei vaega o le taeao, i tatou uo ma paaga masani. Ia aemaise lava foi nei o tatou matua matutua o lo o faapea ona taputapuai mai maota ma laoa, a o feagai foi lo tatou atunuu i faiva ma tiute o lenei foi aso. Faatalofa i le aufaigaluega a le Atua, ia i so o se tafa o le kelope o lo o faapea ona outou galulue ai, ia aemaise foi o so o se tovine o lo o faapea ona outou punouai ai, ia aua lava le talaiina o le finagalo o le Atua. Ia malo lava le galulue, faatalofa atu ia le tatou polokalame i lenei vaega o le taeao. Ia a faapea o lea e te maimoa mai i le tatou faasoa, ia manaia foi ae comment mai lalo o le tatou live, ia faailoa mai foi le vaega o le lalolagi o lo o faapea ona e maua mai ai ia le tatou faasoa i lenei vaega o le taeao, ia aemaise po o le a se tulaga o i ai ia faagasologa foi o lenei taeao. Ia manatua o le taulogologo o le tatou polokalame, aua ne i galo sau ipuki. O lou silasila mai, ia ua faapea foi ona oo mai le ipuki i lenei taeao, e ese le lelei o le aufaigaluega. E lelei o le aufaigaluega, ia muamua lava faaoo mai le ipuki a le boss. Ia faatalofa atu ia te outou uma lava i lenei vaega o le taeao. Ia ae mai lo tatou atunuu i Samoa, ia ou te iloa le taimi lenei o lea ua Tea le 11. Ia, ou te iloa ua tea le itula e 2 i le aoauli pe a, ia, i le faafofoga mai a tatou o ma paaga. Ia, aemaise foi o le tatou atunuu o lo o faapea ona taputapuai mai foi i o tatou aiga, ia, aemaise foi o si a tatou atunuu pele o Samoa. A o le a se tulaga o i ai lo tatou atunuu, ia, i lenei foi vaega o le aso, ou te iloa o le toatele. Taimi nei a o i Samoa, ia, taimi nei laua, ia pe ta te usu lava i le taeao po foi lea, ia, ae le i oso ae foi le mata o le la, ia, pei o lata ita na masani au i Samoa, ia, e ta te alapo ai i le taeao foi lea pe ta le 5, ia, po o le afa foi o le 4, ia, ua amata ona tuli, ia, tulituli foi lea le malu o le taeao foi lea, ia te savalivali ai foi i luga o le, i le, ia, i le maumaga, ia, aua foi, ia oso ae le la, ia, a la ua, ua mafola sina galuega o le aso. Ia, pei la o le taimi faapenei foi lea, o lea ua, ia, lea ua amata ona vevela ma aasa foi le la, ia, a la ua toe faia le malologa. Ia, mo matou foi lea e masani ai i le tulaga foi o le faifaatoaga, ia, aemaise o le galueaiina o tatou laueleele. Ia, pei o lea ou te faasoa atu lava ma talatalanoa atu foi i le tulaga i le olaga sa i ai i Samoa, i le faifaatoaga, ia, aemaise foi o le fatuaiga tausi, ia, aua lava foi le tautuaina o nai o tatou aiga, ia, aemaise foi o le tatou atunuu. Ia, ae ou te le iloa la i ai, aua e pei o le tulaga lea ua i ai nei ia nisi foi o aiga, ia pei ua toatele nei o tatou matua matutua, ia, a ua tau leai se galulue. Ia, ma le toatele lava foi pei ona agai mai ia, i, excuse, tulou, i galuega faavaitaimi. Ia, ae pei la ua tau leai se au galulue foi lea i lo tatou atunuu. Ia, ae o lau la ia masani i lena vaitau, e usupo i le taeao foi lea, ia, tulituli loa le laa i uta o le faatoaga. Ia, masalo pe ta ane le 6, ia, ua amata ona mafola sina galuega foi lea, ia, e faailoga ai foi le aso. O lo o talanoa atu foi lea i le 20 ova ma le 20 tausaga talu ai. E le i toe malaga, ae le i malaga mai foi i nei atunuu, ia, ae aumaia foi nai fanau, ia, aua foi aoaoga e pei ona i ai nei atunuu. Ia, e faatalofa atu i nisi o le tatou atunuu o lo o faapea ona maimoa mai, susuga ia Leua Ielu, ia, malo le soifua manuia, faafetai le mafuta mai, aemaise foi o Andrew Esekia Telea, Esekielu Telea, malo le soifua manuia, lea o lo o mafuta mai Aukilani. Ia, le a se tulaga o i ai Niu Sila, ia, ma lena foi vaega o le atunuu, ia, Aukilani, ia, i lenei vaega o le taeao, ou te iloa o lea ua amata ona malulu, ia, i si outou atunuu malulu. Ia, o matou e moi lava, ia, e le i iloga lava foi lea ona oo mai le malulu foi lea e masani ai ia nei atunuu. Ia, ua amata lava ona faalogo foi lea ua manaia ua le toe manaomia ia se ea malulu foi lea i aoauli. Ua amata ona sau le malu. Faatalofa atu Maria Timu, ia, lea o lo o mafuta mai le tatou polokalame, lea faapea mai mafuta mai nai Kingaroy. O Kingaroy, o gafea o le lalolagi e i ai lena. Ia, Muelu o Kesene, lea o lo o mafuta mai na le aai o Keriso, po Christchurch i Niu Sila, malo faafetai le mafuta mai. Ia, i lenei foi vaega o le tatou polokalame o le taulogologo. O lea ua 12 minute e tea i le itula e 11, ia, i nei Brisbane, vaega o lo o faapea ona auina atu ai le tatou faasoa. Aua ne i galo, ia share atu le tatou polokalame faamolemole lava i lo tatou atunuu, aemaise lava tatou uo ma paaga. Ia, ina ia mafai foi ona e maua, ia le tatou faasoa, ia aemaise lava foi nai ou aiga, ia ma uo foi ma paaga, ia, o lo o faapea ona latou te le i maua lelei le tatou faasoa. Faatalofa atu i nisi o lo o faapea ona maimoa mai i luga o le tatou YouTube channel, susuga ia Deb Inspire, oisa. Ia, o lau producer lea maimoa mai le isi vaega, lea maimoa mai lenei vaega o le tatou polokalame. Ia, o le mea lea ou te iloa ai, e se toeitiiti lava ou misia ia fafine lea. ia e usupoa le taeao, ia faigaluega, ia amata ai lona aso, ia ma tapena foi le tatou polokalame, ia sauni uma ia tatou studio, ia aua foi le faasoaina atu o le tatou polokalame e pei ona i ai lenei taeao. Ia aemaise foi ia o le producer toe teine faigaluega i le seki o le iputi. Aua ne i galo sau iputi Samoa, ia e amata ai lou aso, pe a faapea o lena e faatoa e alafai mai fanuga lelei ia i lenei foi vaega o le taeao. Uso ia Ron, malo soifua manuia uso, lau susuga i le CEO ia o le tatou polokalame. Susuga ia Fuatino Iosefa Pulelemalu, malo le soifua manuia lau afioga Pule. Ia, aemaise foi Falaniko o le Aupepetele, soifua manuia, faafetai le mafuta mai. Ia, aemaise ia susuga ia Lia Taimalie Fuatino Iosefa, malo faafetai. Ia, nisi o le mamalu o le tatou atunuu, ia, le o loo maimoa mai luga o le tatou YouTube channel. Ia, ae o le tatou faatalofa lena i le vaega, lenei vaega o le taeao, ia ma le tatou taulogologo, manatua lau iputi, sau malu taeao, amataina ai lou aso. Ia, aemaise lava tatou i lenei atunuu. Manatua matou i Samoa i aso ia, malo soifua, manuia uso. Ia, lau tofa Matale, ia, le o lo o mafuta mai i lo tatou atunuu, ia, aemaise foi ia i nai Satuiatua. Mo le silafia le mamalu o le tatou atunuu, a faapea e te o lena e o lo o e faiva, o lo o e feagai ai foi ma le tautuaina o nai o tatou aiga i Samoa, a faapea o lea e te lala tulalata atu i le afioaga lea o Satuiatua, aua la ne i e galo na e faafelosootaiga, ia le tofa ia Matale Faauma, Matale, ia o se tasi foi o ia o faipisinisi foi o le tatou atunuu o lo o feagai ma le faatinoga o le ia o le atinaeina foi lea o le popo i Salafai. Ia a faapea o na e lalau le popo i lou fanua, tulou foi le faafofoga mai o le tatou atunuu, ia faafesootai la le susuga ia Faauma, susuga ia Matale, ia le tofa foi ia Matale e mafai ona faaoo i ai le faaoo i ai o lau popo, ia avatu popo ma Matale, ia ae tupe ma lau susuga. Ia, le uso ia Rupena, Lole Siomika lea o lo o mafuta mai le tatou faasoa, ia lea lau faasoa mai Maria Timu, na i Kingaroy i Brisbane. Malo faafetai le mafuta mai i lenei vaega o le taeao i le tatou polokalame. Ia, lea faasoa mai Fuatino o lea ua 15 minute e tea ai le itula e 1 i le aoauli i ina i Aukilani. Malo faafetai le mafuta mai. Afoa malo tutoatasi. Gale Blake, ia o la ua tea le i Seattle. Oh, 15 minute tea ai le itula e 6, ia i le Aso Sa, i le afiafi i ina i Seattle. Ia, ae malo faafetai tele lava le mafuta mai ia i lo tatou atunuu o lo o faapea ona faatalofa mai i lenei vaega o le taeao. Ae o nisi o vaega foi lea e logologo puialii ai lo tatou atunuu, ia aemaise lava foi ia tatou o lo o faapea ona alaala ma papaaao ia i fafo mai o Samoa, o lo o faapea ona saili manuia, ia aua lava foi ia nai o tatou aiga. E i ai nisi o vaega, ia tatou talatalanoa ma tatou faasoa i lenei itula o le taeao. Ae o vaega muamua lava lea ou te fia faasoa atu ai, masalo na ou talanoa muamua lava i le tulaga faapea, i le tulaga lea o le i le malosi o le o le a se upu faafaigofie, o sauaga mataga i totonu o aiga. Matauina i le vaiaso lea ua tuanai ia ma vaavaai atu foi i luga o upega tafailagi, aemaise foi o tala e momoli mai le ea i si o tatou atunuu e pei ona i ai ia se tasi foi o faifeau, ia po o tama foi, tama ia i le susuga i le faafeagaiga. Ia e pei ona i ai le tulaga ua faamaonia ia po ua, ia masalo, faamaonia ia moliaga, ia o le sauaga mataga, faiaiga faamalosi. 5 ia moliaga e pei ona auina mai luga o upega tafailagi, ia ua faamaonia e le susuga i le faafeagaiga ia Petaia Setu. Ou te iloa le Ekalesia, o le toatele o nisi o le tatou atunuu, ia latou te silafia lelei ia le susuga i le faafeagaiga. Ou te iloa lelei le susuga i le faifeau, ia ae ou te le masani ai. Ua fai si umi ma leva tausaga o galue ia le susuga i le faafeagaiga i le Ekalesia Metotisi. Tulou foi ua ou taua le susuga ia le paia o le Ekalesia, le suafa o le Ekalesia. Ae o i ina sa faapea ona galue ai le susuga i le faafeagaiga mai lava i le masalo ua umi tausaga. Ia, mulimuli ane, ia ua faai lava le Ekalesia a le susuga i le faifeau, ia ma faaigoaina loa le Metotisi fou. Ia lea la sa i ai lo latou lala foi lea i ina i Vaitele. Ia pei lava o lea sa faaigoa i le tula i le faaigoaina o le Metotisi fou. O i ina la lea e maua i faamatalaga, ia o lea sa tupu ai le faalavelave, ia e pei ona molia ai le susuga i le faafeagaiga. Ia, e masalo pei lava o le masina fou lea ua faailoa mai, ia e mafai ona auina mai loa le iuga mautinoa ia a le Faamasino ia i se faasalaga foi talafeagai ma le ia ma le susuga i le alii faifeau. Ae o le tulaga foi lea e avatu ai se faasoa i le tatou atunuu, ia pe a faapea e aemaise lava o tatou tinā. Masalo tele lava taimi ou te faasoaina atu ai le tulaga lea. I le aua le faatamala ia tatou matua, ia aemaise lava tatou ia o tinā, ia i lautou galuega. Aua ia te au lava ia, e mafai ona faaigoaina le vaega lea, ua faatamala tele ia le tinā ia i lana ia galuega faatinā. Aua e pei ona maua, pei o le o le o le o le alo foi ia pei ona tupu ai le faalavelave, ia o lo o faapea ona nonofo ma le tinā o lona tinā i Samoa. Ia i ina i le nofoaga tonu lava lea o lo o i le nofoaga o le Ekalesia, ia ma o lea la na tupu ai le faalavelave. Ae o se tuualalo foi lea, a o se taulogologo e tuu atu i le tatou atunuu, aemaise lava le tatou vaega faatinā, tatou foi o matua, ia aua ne i o tatou manatu mama i le tatou galuega fai faatinā. Aua e pei lava ua masani lava le tatou atunuu i le mea lea, seiloga lava ua tupu ia se faalavelave, ia pei o i ina faatoa poto ai le mafaufau. Pei foi lea seiloga lava ua i ai se mea ua tupu, ia ona faatoa tei loa lea, faatoa matala loa i ina le mafaufau o tatou matua, ia ma taumafai ai loa e faasao, ia a ua faigata ua uma ona tupu le mea sese. Ae o le lapataiga, ia ma se taulogologo o le tatou polokalame, ia nai o tatou aiga, ia aemaise lava tatou matua, ia ma faapea foi tatou tinā o lo o gafa ma le vaaia o nai a tatou fanau, ia tautuana o le tatou galuega o le vaaia lelei. O le soifuaga lea ua tatou i ai, ia ua e le o toe ua matua le malolo lava le fili ma le tiapolo. Ua matua galue mai lava le tiapolo i lona malosi e ia e saili ana au, e faaseseina ia tagata o le Atua ma le au kerisiano ina ia toatele nisi o ona e fano faatasi ma i latou. A o le tatou galuega la ia o lo tatou taumafai foi lea i vaega ia e tau aveese mai tatou mai tofutofuga ma faaosoosoga ia e aafia ai tatou. Faatalofa atu ia Tupai Lee Tuala, malo le soifua manuia. Ia, na o lo o mafuta mai nā i Breckenridge, North Brisbane. Malo soifua manuia, faafetai le mafuta mai uso, ia, aemaise foi le uso Koriata Mikaele Petero, lea o lo o mafuta mai le na i New Caledonia. Oi sole, malo le soifua manuia, faafetai le mafuta mai le tatou faasoa, le a se tulaga o i ai ia, i lena foi vaega o le lalolagi o lo o e aumau ai. Ia, Christian Taase, ia, malo soifua manuia uso, faafetai le mafuta mai, lea o lo o maimoa mai i Seattle. Ia, aemaise foi ia o le uso ia Tagaloa, Aruni Masame, malo faafetai uso. Ia, le mafuta mai le tatou faasoa manuia ia tiute ma galuega ia o feagai ai ma le tatou atunuu, ia aemaise lava tatou o ma paaga lea o lo o maimoa mai. Ae o le uiga lava lea o lau faasoa, leaga o le toatele o tatou matua, e pei foi lea a tau ia faifeau, ia ona faapea loa lea, ia, pe ave tatou fanau i e tuu ai, ia ona faapea o le faifeau, ia pe lelei mai amio i le fale o le faifeau, ia pe ia ona o le tatou lava lea manatu, le tatou lagona pei o aso ia, ia pei e fiafia tatou matua e ave ia ia alo foi ma fanau i le maota o le galuega, ia e ia ma susuga i faafeagaiga, ona faapea e tapue mai lo latou ola faaleagaga. Ia, i lena vaitau, ia, o le taimi lenei, ia, ua fai lava si, fai lava si televave o le tiapolo, ia, ma ua matua malosi lava le alii o le lalolagi, ia, e, ia te au lava ia, ia, o le galuega faatina, ia, e moni lava, ou te iloa o lea e faasoa mai ia nisi o o le fai mai ia, ia pei e toatele lava foi nisi e latou te tetee ia i le tulaga lea faapea e le tuuaia ia tina pe le tuuaia ai mai. Ae i lau lava ia lena vaavaai, o le, o le, o le mataala o tatou matua, ia aemaise lava ia outou tina, i le i la outou galuega fai, ia e mafai ai ona tineia ia faafitauli, ia ma tuuitiitia ia tulaga foi lea e ono aafia ai nai o tatou fanau teine. Ia, ou te iloa le tulaga lea e pei ona aafia ai le susuga i le faafeagaiga, pei foi lea ua tuu atoa i ai le faatuatuaga o si nei foi tina, ia ma le aiga, ia ma lo latou manatu, manatu, masalo po o faapea o le faifeau, ia po o se isi foi tulaga pe a vaai i le tulaga matua o le susuga i le alii faafeagaiga, susuga i le alii faifeau. Ia, ae o tatou, a oo ina sau le tiapolo, ia e le faailoga se tasi. Ia, a o le tatou lava ia galuega faamatua, o le tatou vaavaai, ma le tatou foi lea manatunatu lelei, ia i tulaga uma e faapea ona alofia ai ia faafitauli e tutupu mai i totonu o tatou aiga, ia aemaise lava lea tulaga lea e pei ona i ai ia le aafia ai o le susuga i le faafeagaiga. E le pau lea o se mea ua tupu, ia e aafia ai ia le aufaigaluega a le Atua, ua matua tele lava. Na faatalofa atu i nisi o lea faatoa mafuta mai, Faupusa Tuala Reti, malo le soifua manuia. Ia, o lo o mafuta mai i Melepone, susuga ia Tini Paulo, ia Safata Lapana, malo faafetai le mafuta mai. Ia, aemaise foi o le Afioga i le Taitaifono, ia Pepega Malie Tapuala, lea o lo o mafuta mai i le tatou faasoa i lenei vaega o le taeao. Ia, o le a tulaga o i ai ia lenei taeao lau Afioga i le Taitaifono, malo lava, faafetai le mafuta mai. Ia, faifaimalie lenei aso, ia, tiute foi ma galuega feagai ai ma le tatou atunuu. Ae o le tulaga lena, ia, i lau, o le tatou ia o le taulogologo, pei ia o le uiga o le tatou polokalame, ia, o le taulogologo e tuuina atu pea i lo tatou atunuu, ia, tatou te mafaufau i ai. E pei lava ona ou talanoa atu Samoa, e le o se taimi muamua lea ua tupu ai le faafitauli lea ma aafia ai le aufaigaluega a le Atua. A mai ia te au lava foi ia, ou te iloa ia totonu foi o Ekalesia, ia aemaise foi o paeaiga ma alaalafaga o lo o faapea ona i ai ia vaega ia o le, ia o alo foi ia ma fanau e agai e, ia ma, ia ou te iloa pe fesoasoani foi, ia pe avea foi ma, ma fanau a susuga i faafeagaiga. Ia, ua tatau foi ona tatou toe tilotilo i se isi tulaga, ia, e aveese mai ai tatou, ia, ia ma tuu mamaina ai ia tulaga foi e pei ona tutupu mai ia i lo tatou atunuu, ia ma aafia ai le aufaigaluega. Ia manatua foi, o susuga foi i faafeagaiga, ia e le E le o ni agelu foi. O susuga foi i faafeagaiga, ia o tatou, o lea o lo o tatou aumau ai foi i lenei lalolagi. Ia, ae ia te au lava ia, ia ma le tatou lava galuega faamatua, ia o le tatou taumafai e putiputi, ia ma vaavaai lelei ma puipuia nai a tatou fanau i le auala, ia e faapena ona saogalemu ai ia lo latou soifua ma le ola. Ia, o le vaega muamua lena Samoa. Ia, e pei ona ou manatu e faasoaina atu na tatou talatalanoa i lenei vaega o le taeao, ia e uiga i le tatou polokalame lenei o le taulogologo. Vaega lona lua lea ou te fia talanoa atu ai, o lea ua maua faamatalaga, ia ua retire foi ia le afioga foi ia Aiono, ia Henari Petana, o se tasi foi sa avea ma High Komesina o le tatou atunuu, ia i ina i le laumua, ia i ina i Canberra, i Meleponi, Meleponi po o Canberra, ia, na. Ia, lea la ua maua ma maua mai foi faamatalaga, ia o le weekend lea sa tuanai nei, ia sa faapea ona fai ai foi ia le faamavaega foi a le tatou laumua i ina i Canberra, ia ma le afioga foi ia Aiono, ia ona ua faapea ona retire mai foi ia tiute foi ma auaunaga e pei ona tofia ai e le tatou atunuu, avea ai ma Komesina o le tatou Samoa i ina i Canberra. Ia, ae o le tulaga foi la lea aua e tatou te vaavaai po o ai la se isi, o ai la se isi o le a suia ia lea foi toa o le tatou atunuu, ia sa faapea foi ona tele lona sao, ou te iloa umi foi tausaga, ia sa faapea ona galue ai ma auauna le afioga ia Aiono, ia avea ai foi ma Komesina o le High Komesina o le tatou atunuu, ia i ina i lena foi i le laumua o Canberra. Ou te iloa e tele galuega ia ma vaega foi ma tulaga lelei sa faapea ona auauna ai le afioga ia Aiono. Ia, ae ou te iloa e avea foi lenei vaega o le tatou polokalame, ia e avatu ai foi le faamalo ma le faafetai i le afioga ia Aiono, ia e tusa ai foi ma galuega, ia ma le auaunaga faapea ona tautua ai, ia aua si o tatou atunuu lea ua faaiuina, ua faamaeaina lava le tautua a le afioga ia Aiono, ia ona o le tulaga foi e pei ona oo i ai ia tausaga faatapulaa, ia le matua o le soifua e pei ona oo i ai, ia ma avea foi ma tagata ua retire mai ia, i auaunaga ma galuega e pei ona galue ai. Ia, ae momoli tele atu faamalo ma le faafetai ia i le feagai foi o lau Afioga ia i tiute ma galuega e pei ona feagai ai. Ia, manuia ia le agai atu i luma, ia aemaise foi o le a se tulaga ia ma faamoemoega foi i le lumanai, ia tau ina agalelei le Atua, faamanuia tele le Atua i lau Afioga ia i le lumanai. Ia, malo le tautua atunuu. Ae o le fesili la lea e tuuina atu i le tatou mafutaga i lenei vaega o le taeao ma le tatou faasoa. Faatalofa atu Sio Elise Towers, faletua ia Ulugasolo, malo le soifua manuia, Faasee Aukuso, ia aemaise foi o le susuga ia Pemilika Mariner, malo le soifua manuia lau tofalega. Ia, le se tulaga o i lenei taeao, malo faafetai le mafuta mai, Kolotita Luafalemana, ia lena o lo o mafuta mai Aukilani, faafetai ia le maimoa mai lenei vaega o le taeao ma le tatou tautua. Manatua share atu le tatou polokalame, ia ina ia mafai foi ona silafia e nisi o le tatou atunuu. O le fesili lea e tau avatu i le tatou atunuu, aua o lea ua retire le afioga ia malo faafetai Amelia Petelo Lilomaiava, ia aemaise foi o Lea Mikaele Schuster o lo o mafuta mai i le tatou polokalame, malo faafetai. Emma Semi, ia Pio Ioane, faafetai le mafuta mai. Ae o le fesili lea e tuuina atu, o ai se isi e tatau ma agavaa ia mo lea foi tofiga taua ia lo tatou atunuu ia e avea ma High Commissioner o Samoa ia i le laumua o Canberra. O ai se tagata foi lea? Tatou talatalanoa, ia lo tatou atunuu, ia e mafai ona e comment mai lalo o le tatou polokalame. Ia ma tatou faasoa, ia po o le a sou finagalo, aumai ia sou lagona. ia tatou velo aso uma, atonu foi fesoasoani i le faiga filifiliga a le Afioga i le Palemia, ia aemaise foi o le Kapeneta ma lana faigamalo, ia i le sailia foi o se isi foi lea, ia e tauavea foi ia le tiute e pei ona retire mai le Afioga i le Afioga ia Aiono. Ae ou te iloa lava ia, la avatu le sui o le tatou pokalame. La avatu pea le sui o le tatou pokalame o lea e mafaufau ai. Ia, ou te iloa toatele foi nisi e faapea ona faasoa mai o lo o alaala ma papaaao i ina i Canberra. Ia, e na aumai le latou foi lagona, ia, e pei lava e tatau ma agavaa. Ia, lea foi sa tulai mai le foe i le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa, ia, le Afioga ia le Afioga ia Papalii, ia, o le o le tagata lena, ia, o lea e taualuga, ia, pei e toatele ma lilifa i ai ia nisi o finagalo, ia, aemaise lava i latou o lo o faapea ona alaala ma papaaao i ina i Canberra. Ia, aumai foi le latou lagona e latou te lagolagoina le sa tulai mai le foe i le Fofoga Fetalai o le Maota, ia, le Afioga ia Papalii Lio Taeu Masepau. Ia, o ia te au foi lava ia, ia, ua ou te iloa o se tagata ua agavaa, ia, i lea foi tofiga taua o le tatou atunuu, tauaveina ia le High Commissioner o lenei, o le tatou Malo. Ia, ae lea la ua vaavaai atu, malo lea e vaai la i le vave o le sau a Maria Simoti. Ia, i lea ua aumai finagalo le faletua ia Maria, Vui Masinamua. Ia, susuga ia Pio Ioane, lea ua faasoa mai, ia o Vui po o Toleafoa. Ia, nisi na o. Ia, malo faafetai Maria Toafa Hida, ia, Toleafoa Vui, ia, lea e faasoa mai ia lea ma Schuster. Lea la e saunoa mai le susuga ia Sikuka Solia, e faatu mai lava e ia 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 ia. Malo faafetai lava uso, ia le mafuta mai le tatou pokalame. O Leiga Asiata Vui Masina Mua, ia Faupusa Tuala Reti Manu, ia susuga ia Vui Toleafoa, oi sole. A e leai la e toatele la tagata ia e palota mai ia Vui. A faapea e manaia le faasoa mai o sou lagona, ia ma tuu mai la i lalo foi lea po o fea, po o Melbourne, po o fea le vaega o lea e te alaala ai, ia ma faasoa mai le nofoaga ia ma le vaega o le lalolagi o lo o e maimoa mai ai. Samoa Togo, Samoa Vui Masinamua, ia o le toatele la o le tatou atunuu lea o lo o lagolagoina le afioga ia Vui. Ae o se tasi o tatou o ma paaga, ia sa faapea ona faasoa mai e alaala ma papaaao i ina i Canberra. Ia susuga ia Pupi Pesefemanaia, ia o se tasi o uo ma paaga a le tatou atunuu e alaala ma papaaao i ina i le laumua. Ia faasoa mai foi sona lagona ma faapea mai, o le toatele o nisi o lo o le tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao i ina, ia latou te lagolagoina le afioga ia Papalii. Lea la, ia Pio Ioane lea ua faasoa mai, lagolagoina le susuga ia Papalii. Fai ma miki mai lau kofe. Ia, faatulou lava ia le mamalu o le tatou atunuu, tatou fai ma iguigu mai lau ki ma tatou faasoa. Ia, o susuga ia Pio, Emma Semi, ia, lea la e faailoa mai, ia, e too soft ia, tele ia Papalii. Ia. Ia, ia susuga ia Sikuka, ia o, o Ale, Hon Ale Tumua, ia po o Iona Too. Ia, ou te iloa la, o lea la e matau atu i le tatou atunuu, toatele nisi o lo o faapea, ia, o lo o latou lagolagoina ia le afioga ia Vui Masinamua. Ia, ae pei ona ou faasoa atu ia lou lagona vaivai. i le tulaga foi lea le toatele e i nisi o le tatou atunuu o lo o faapea ona alaala tonu lava i le vaega lea. Ia, o lo o faapea ona latou lagolagoina le afioga ia Papalii. A o lea la ua matau atu i le tatou atunuu, ia o lea ua toatele pei o lea e lilifa le latou ia matau, ia ma le latou foi palota mai le tatou faasoa i lenei vaega o taeao, latou te lagolagoina ia le afioga ia Vui Masinamua. Ia ou te iloa e le mafai ona ona maimoa, e le mafai ona le maua se taimi e maimoaina ai e le afioga i le Palemia ia le tatou faasoa ma le tatou polokalame ia i lenei vaega o le taeao. O lea ua 39 minute tea i le itula e 11 i le taeao mai le tatou Ofisa tu i nei Brisbane, Ausetalia. Ia, a o lea la ua o le fesili lea na tuuina atu, ia, po o ai se isi o le a sui tulaga ia vaavaai ai foi le afioga i le Palemia ma le Kapeneta ma le tatou faigamalo, se tasi o le a sui tulaga i le afioga ia Aiono Henare Petana lea ua retire mai le tofiga pei ona avea ai ma High Commissioner o le tatou atunuu i ina i Canberra. Ia, a lea la ua maua ma ua toatele nisi o le tatou atunuu faailoa mai o latou finagalo, ia latou te lagolagoina le afioga ia Vui Masinamua. Se tasi foi o le tatou ia, o tamalii foi o le tatou atunuu sa faapea ona sisi foi lona aao e tauva i le faiga palota e pei ona tuanai atu. Ia, peitai ane ona toe faaui i tua lona suafa, ia, ma ave lana lagolago, ia, i le afioga ia Vuiiga Ioane e pei ona tulai mai, ia, i le tofi o si o latou itumalo Faasaleleaga numera 5. Ia, lea la ua toatele la le tatou atunuu, ia, ia ua aumai le latou lagolago i le afioga ia Vui Masinamua. Ia, lau afioga i le Palemia, ia, aemaise o le Kapeneta, ia, lea ua, e le faapea foi lea a mea o le tatou faasoa i lenei taeao, tatou te sufiina le finagalo o le afioga i le Palemia ma le Kapeneta. Ia, ou te iloa o la e i ai le tofa ma le faautaga, ia, i le afioga i le Palemia e saili ai foi se tasi, ia, e agavaa mo lea foi tofiga taua a le tatou atunuu. Ia, ae pei o le tatou lava ia talatalanoa ma le tatou faasoa i lenei afiafi, ia, atonu foi e fai ma, ia, fai foi ma luitau, ia, ma fesoasoani foi i le faiga filifiliga o le a feagai ai ma le afioga i le Palemia. A o lea la ua matau atu, toatele nisi o le tatou atunuu, ia, o lea ua latou lagolagoina, ia, le afioga ia Vui Masinamua. Ia, ia, ou te iloa, o le tatou palota lava ia e tusa ai ma le taimi lenei, lea ua 41 minute tea i le itula e 11, ia, ua, o lea la ua lolo la lou taofi, ua faiaina lou manatu, ia, e pei ona faasoa atu i luga o le tatou faasoa, ia, i le tagata sa ou manatu, ia, ou te lagolagoina, ia, e tulai mai e avea ma se tasi o Komesina, ia, mo le tatou atunuu i ina i Canberra. Ia, a lea la ua toatele nisi o tatou atunuu latou te faatuina mai le afioga ia Vui Masinamua, ia, ou te iloa se, e lelei foi, ia, o se tagata foi ua loa lana tautua ia i lo tatou atunuu. Ia, aemaise foi tele taimi sa maua, ia, sa faapea ona alaala ma papaaao ai foi le afioga ia Masinamua i inei i Ausetalia. Ia, ou te iloa, ia, ua lava foi ia le tomai ma le silafia foi e le afioga ia Vui, ia, i Tulafono, ia, aemaise foi o faagaoioiga o lenei atunuu, ia, ma tulaga uma e moomia i le tauaveina o lea foi tofiga maualuga taua o le tatou atunuu. Ia, pei o lena aumai ai ia lagona foi ma finagalo o le tatou atunuu. Ia, malo lau afioga Vui, ia, lea la ua e maimoa mai, ia, pe a faapea e te maua le tatou polokalame. Toatele le tatou atunuu o lo o faapea ona latou lagolagoina lau afioga e avea ma Komesina, ia, o si o tatou atunuu, ia, i ina i Canberra. Ia, ae o se vaega taua, manaia foi ia le avea le afioga ia Vui, ia, ma High Commissioner o si o tatou atunuu i ina i Canberra, ia, ina ia faapea ona avea pea ma, ia, aua ou te iloa e pei lava ona faasoa tele ia, ia tele tulaga foi lea Ae ou te iloa o le a penefiti ai foi ia le avea o le Afioga ia Vui ia ma High Commissioner o si o tatou atunuu i Canberra. Ia ona o tulaga e pei ona i ai ia ona tomai foi ma agavaa, ia aemaise foi o le tulaga ua masani, ia e pei ona i ai ia tele foi o tausaga na alaala ma papaaao ai ia i nei ia Ausetalia. Ia e pei lava pei ona tatou talatalanoa Samoa, na ona tatou faasoa ma tatou talatalanoa, ia ae o le tulaga lava ia o lo o faapea ona i ai aao o le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta e saili ai se tasi, ia e na te tauaveina lea tofiga taua. Ae mo au lava ia, ia aua e pei ona faasoa mai nisi o le tatou atunuu, manaia tele le avea o le Afioga ia Vui. Ia, kama sasā o a foi kama kama sasā o a foi ia, ia, tagata foi e faapea ona o lo o i ai foi le tofa, ia, e mafai foi ona ia tauaveina ia nei tofiga taua mo si o tatou atunuu. Ae malo lava Samoa, faafetai ia le faasoa mai ia i tulaga foi e pei ona i ai ia le fesili e pei ona tuuina atu. Ese le ese le manaia o le lagolago mai a le tatou atunuu ia e pei ona i ai le fesili e pei ona tuuina atu. Fai ma taumafa lau iputi Samoa, fai ma taumafa mai lau iputi. Ia, tatou talatalanoa ai ia i lenei foi vaega o le taeao. Lea ua toe 15 minute na ta le itula e 12, ia, mai i nei Brisbane, Ausetalia. O lea, o le isi vaega e fia faasoa, tatou talatalanoa ai foi, o lea ua maua ua 100, ova ma le 100 aiga o faapea ona maea ona sainia ia maliega foi lea e tuuina atu ai, faamatuuina atu ai seleni. Ia, mo nai aiga foi lea, ou te iloa i inei o Upolu. Upolu o lo o i ai le vaega lea e pei ona faamolemole. Ui. Ia, o lea e toe aumai ia nisi o finagalo o le tatou atunuu, le au Walker Tupuola Vui mo le Komesina o Leoleo. Ia, ou te iloa ua, ou te iloa ua retire mai a le au. Ou te iloa ua retire mai le se, ia, le afioga ia Vui mai lena tofiga o le avea ma Komesina o Leoleo. Ia, ou te iloa pau ia o tofiga ou te iloa ua agavaa i ai le afioga ia Vui. Ia, o tulaga avea ma Komesina o le tatou High Commissioner i atunuu i fafo. O le, e se ova ma le 100 ia aiga o faapea ona maua, ia ma tuuina mai foi i faatalanoaga foi lea a le tatou Matagaluega o lo o gafa ma le, pei o le Siosiomaga, masalo, ia ma le tulaga e pei ona i ai ia le faamatuuina atu foi lea o meaalofa mo nai aiga foi lea na faaletonu ia latou meafale, ia i le pe soo ai o le paoa i le tausaga ua tuanai. Ia, lea sa maua o le vaiaso na tea ova ma le 100 aiga, masalo pe 143 pe a. E oo mai i le masalo pe ia o le aso Tofi, ia lea sa faatino ai le sainigalima nei, ia ma ua maua ai e le 40 ova ma le 100 ia aiga o faapea ona faamanuiaina. Ae ou te iloa la e faagasolo lava foi ia tulaga uma ia mo nisi foi o aiga e apalai mo lea faamoemoe. Ia, ae o se tulaga foi lea e avatu ai foi le faamalo ma le faafetai a le tatou polokalame, ia ma le tatou tautua nei o Samoa Finau ia i le tatou atunuu. Ia, aemaise lava ia le faigamalo. Afioga i le Palemia ma le Kapeneta i le tulaga e pei ona ae ai foi le tofa ma le faautaga, ia e avatu se taui tau tupe ia mo nai aiga e pei ona aafia i le pe soo o le paoa. Manatua foi Samoa, ia i le taimi lea e pe ai le paoa, ia toe ola, toe pe, toe ola, ia e tele ia o aafiaga faapea ona aafia ai nai meatotino o le tatou atunuu, aafia ai ia meatotino, ia aemaise lava vaega ia pei o le, masalo pei o le talafatai o Upolu, ia lea sa aafia, tele na aafia i le tulaga lea o le pesoo o le eletise. Ia, lea la ua maua ia ma mai foi ia le faamatalaga, ia ua toatele i latou ova ma le 100 aiga lea ua faamanuiaina. Ae o le faafetai lava ia i lau Afioga i le Palemia ma le Kapeneta, aemaise foi o le faigamalo i le tulaga e pei ona faataoto ai vaega seleni e pei ona fuafuaina mo si o tatou atunuu. Ia, aemaise lava i latou e pei ona aafia i le tulaga i le pesoo ai o le power. Lea faatoa maea, pei o lea faatoa tau maea atu ona faamatuu atu ia nai faamanuiaga foi lea 150 mo le toatele o aiga, ia mo le tatou atunuu le toe ae o aoga. Ia, a lea ua toe maua mai foi lea faamanuiaga tau tupe, ia mo nai o tatou aiga foi e pei ona aafia. Ia, ou te iloa ou te le iloa i ai i le taimi ua tuanai, ia, pe na i ai se vaega faapea, ia, mo le faasafuaina o ia o le faamanuiaga tau tupe faapea i le tauia ai foi nai aiga, ia, i ni faalavelave foi, po o le a lava le tulaga sa faapea ona aafia ai, ia, i tulaga o aafiaga faapenei. Ae i lau matau ma o se faafetai foi lea i le Atua, ia, ina ua tulai mai le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta ma le faigamalo, ia, aemaise o le latou faamuamua e faamuamua tagata, lea la ua i ai ia le faamoemoe. Ia ma tatou matauina ai le tele o nei polokalame ma nei faamanuiaga ua maua e si o tatou atunuu. Ia, aia o le mea tonu lea ua pau tonu lava le fuiniu i le lapalapa. Po o sao ea alii le ia ua sui tonu lava le mata o le niu. Ia ua leai se mea foi lea faapea ua uma ae ni pe ua tele ai le tagalea, ia ua alu i le tagalea, ia a lea ua pau sao lava le faamanuiaga i si o tatou atunuu. Ia pei la ona i ai faamanuiaga lea ua maua, ia e nai nei foi aiga e pei ona aafia ai i le pesoo ai o le power i le tausaga ua tuanai. Ia, lea la ua maua ova ma le 100 aiga o faapea ona faamanuiaina. Faapea a o le taulogologo o le tatou pokalame, mo tatou foi ia i lo tatou atunuu. Manatua o faamanuiaga nei, faamanuia e la e avatu mo nai o tatou mo nai o tatou aiga na aafia. A faapea la e le i aafia ia lou aiga, ia la e sa saogalemu ma lelei lava ia au meatotino, faamolemole. Ia, aua e te taumafai foi lea e aua e te toe taumafai e faaleaga se TV. Ia pe te ua faaleaga ai fua le pusa aisa. Ia ona o lou manao i le i taui faapenei, te i au ua e faalogo atu o lea o le a maua seleni e se vaega, ia e te a lea ua faapea faaleaga loa ma le laau, pe faaleaga le ia le TV, ia po o le a lava le meafale foi lea e taumafai e faaleaga ina ia maua se taui tau tupe. Ia aua e pei e faapena le uiga o tatou Samoa. Ie, tau ke taumafai lava foi lea le i se auala foi lea e maua ai se seleni i se auala le fetaui. Ia, o le mea la e popole ai foi lea le vaega lea o lou taumafai e fai ni togafiti. Ia, aua e te i la ua e alu atu, ia, te i ua aafia ai oe i le Tulafono, ia, ona ua e taumafai se tulaga eleelea ma le palapala. Ia, pe te i foi e alu atu taumafai e foi lea faaleaga lau TV ae la tuga i o, ia ae maua mai le tupe, tele mama taugata atu lau TV nai lo le tupe. Ia, o nai o nai vaega, a o le taulogologo foi i le tatou polokalame tautuana ma tatou Samoa. Ou te manatua aso ia, aso ia i le pese a le afioaga o Sagone. A pese muamua a Sagone lea sa fai, ae ese foi le malie o fatuga foi a le afioaga. Ia, le susuga foi ia Tupai Faasalafa i lena foi vaitau. Ia, manaia ia la o le pese, ia pese foi la foi lea masalo Amerika Samoa pe faapea e maua ia ni maua faamanuiaga foi lea pe a taimi e agi ai afa. Ia aua foi o le atunuu o la e i lalo o le vaavaaiga a Amerika, Amerika le Malo tele. Ia ae fai la le pese lea Sagoage fai mai se aiga foi na la ua pasi le afa e le i pau le fale, ia ae toe ae toe ae tulei loa i lalo e le aiga le latou fale ina ia maua mai se tupe. Mo ta iloa la e feoloolo la Amerika Samoa, ia aua e leaga o le Malo tele, a o tatou lava ia i Upolu ma Savaii, ia e le aoga. E le aoga i tatou. Ia, o si tatou atunuu o la e taumafai, lea faatoa tulai atu le tatou faigamalo. Ne i e faaleagaina sau, ia pei o le mea fai mai Laulu, ia Laulu nuu tofia, e faaleaga le ula faisaka. Ia manatua foi la o e le o le ula faisaka a tatou e le alu i le paoa. Ke i lau faaleaga lau ulu ae laku i o ae ae toe eli mai ai ma lau ulu. Ia, na o se taulogologo o le tatou pokalame ma le tatou faasoa i lenei vaega o le taeao. Ua tatou ua uma ngā aso ma ngā taimi. Pei o aso ia, pei sa tatou fai ai ngā vaega. O tatou taumafai foi ia i ni auala e ia, auala le fetau. Taimi la e le i malamalama lelei le, la e taumafai mai aga i faifeau foi lea i lo latou foi malosi e tau faasusulu mai le talalelei i lo tatou atunuu. Ia, taimi na sa tatou fai ai ngā mea, a o le taimi lenei, ia, ou te iloa ua ia ua faatalaleleiina uma lo tatou atunuu, ia ua le tatau la ona tatou toe oo i la lea vaega. Samoa, ia, a o na ona tuu atu lava i ou autafa lo tatou atunuu e, ia, aua ne i, aua, aua le avea ia, aua ne i, foi le aua ne i avea lo tatou naunau, ia, ma mea e tatou te soli ai le Tulafono, ia, ma aafia ai tatou i nisi o foi vaega e tatou te le i mafaufauina, ia, ona tele lava lea o le faafitauli. Aua foi te vaavaai atu foi lea faapea ua e vaai atu i le isi aiga o la ua maua le faamanuiaga mai le Malo, ia, o si la aiga o la sa, o si la aiga o la sa sao lava le, na aafia sao ai le pe o le paoa, a la sa leaga lava le latou aisa ia ona o le pe o le paoa. Ia, a o tatou la, faapea la e okay lava tatou meafale, ia, tatou o le loto maualalo, ia, tatou maua le galulue faatasi. Ia, le au faasoa mai le ia susuga ia Kolotita, e o kulei le mukuka e o claim ua pau le. Ia, o tulaga na, o le taulogologo lava ia a le tatou pokalame ma le tatou faasoa Samoa e le atunuu pele, ia tatou lalago i le sa o le faigamalo ma tatou fesoasoani i si o tatou atunuu, tatou o le tau tau atinae lo tatou atunuu. A faapea o ngai se ia tatou a sekueli lou aiga e le o i ai se mea na aafia ai ia au meatotino, ia tatou faafetai i le Atua ma viia le Atua o la sa puipui ma ma i ai lona lana puipuiga i lou maota ma lou laoa. Ia, ae mo tatou ia sa aafia, ia, ou te iloa o tatou na, ia, tali le faamanuiaga e pei ona faasoaina atu e le tatou Malo, ia, ae tali fuafua foi. Ma taua nonu ia, lea o lo o mafuta mai luga ia o le tatou YouTube channel. Malo faafetai, faatalofa atu lava i nisi o le tatou atunuu, ia, o lea o lo o faapea ona maimoa mai luga o le tatou YouTube channel. Ia, o nai vaega na, e pei ona maua i le tatou pokalame i le vaega i le vaiaso ua tuanai, ia, ese le faamanuiaina o si o tatou atunuu. Ou te le talanoa foi lea pe faapea a mea ia e ia pe se tulaga foi lea ne i tatou faitau eseese, ia pe matau mai foi le tatou atunuu, ia pe ua faapea ua faatusatusa. Ae leai lava, o lau lava ia faasoa, ma o lea ou te talanoa sao lava au ia i le tulaga e pei ona agai mai ai ia lo tatou atunuu, ia ma i latou foi e pei ona papale mai i taimi ua tuanai. Ae o se taimi muamua lea ua tulai mai le faigamalo, Afioga i le Palemia ma le Kapeneta, ia aemaise foi le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lea ua tatou matauina ua tele faamanuiaga, ia e pei ona saafi ai lo tatou atunuu, ia ma maua i lenei vaitau, ua faapea ona faamanuiaina ai lo tatou atunuu. Ia, ou te iloa o lea e faatali ia le tulaga foi e pei ona i ai ia faamanuiaga e pei ona ofoina atu, ia, mo Safata. Ia, faatali foi Siumu ma nisi foi o afioaga taulalata ane i le tulaga i le nofoaga e pei ona goto ai le vaa. Ae o vaega taua lena. Ia, manatua foi o i Siumu, Safata, ia, $2 miliona lea sa maua, ia, sa faataoto e le faigamalo, ia, ma le i latou, ia, le afioga foi i le tamaitai sui usufono, Palemia sa tulai mai, ia, le afioga i le Sao Faapito, ia, ma lana foi Kapeneta i lena vaitau. Ia, a o lea la ua tulai mai ia le afioga i le Palemia ma le faigamalo o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia, ma toe aveese uma ia le vaega lea, toe tuusao lava le tuusao lava ia le faamanuiaga, ia, mo le itumalo e pei ona aafia. Ia, o i ina la tatou te iloa ai Samoa. O i ina tatou te iloa ai, ia, ma tatou vaavaai foi lea, ia, i le faigamalo e faapea ona alofa moni lava i lo tatou atunuu. Tatou vaavaai i tagata, ia, ma i latou foi e pei ona tulai mai. Ia, o le taimi tonu lava lea na tofia ai outou e le Atua tou te omai e taitai le atunuu, ia, o ni outou iloa, ia, ma tatou vaavaai foi i tulaga e pei ona i ai le faataaviliga o le lalolagi i lenei vaitau, ia, lea ua tofia sao lava e le Atua, ia, aemaise foi o le tatou atunuu, ia, le afioga i le Palemia ma le faigamalo, ia, i le taimi tonu ma le taimi talafeagai, ia, aua lava le taitaiga o le tatou atunuu. Ia, malo faafetai. Ia, ae faatalofa atu i nisi o le tatou atunuu lea faatoa mafuta mai, Galu Togia, Mataua Nonu, ia, aemaise foi Tafeaga Tamala, malo le soifua manuia. Ma Frida Ken, ia, lea ua mafuta mai luga o le tatou YouTube channel. Ia, faafetai tele lava, ia, malo lava le maimoa mai i le vaega o le tatou faasoa ma le tatou polokalame, ia, i le mamalu o le tatou atunuu o lo o faapea ona maimoa mai i le tatou faasoa i lenei vaega o le taeao. O lea ua, sorry, lea ua kasi le minute e le 12 alii. E ese le vave o taimi, a. Ia, e i ai nai vaega ia ua uma le tatou faasoa. Penina Sua, malo faafetai le maimoa mai i le tatou polokalame i lenei vaega o le aoauli. O le tuualalo lea e tau avatu ina ia tatou o ma paaga, aemaise lava le tatou atunuu o lo o faapea ona lalago i le Afioga i le Palemia ma le Faigamalo. Na ona tuu atu lava Samoa i ou tafa, a o lena ia te oe le tofa foi ma le faautaga. Aua foi ne i tetena i outou finagalo ia se faamatalaga o le a faasoaina atu. Ae matauina i luga o upega tafailagi, taimi uma lava e fai ai ia interview foi ma faatalanoaga ma le Afioga i le Palemia, ia aemaise foi o le Sui Palemia, le Afioga ia Mulipola, te matauina lava ia toatele o tatou o ma paaga. Ia i faamatalaga foi e malo faafetai lava Penina Sua, ia aemaise foi Susuga ia Saipele Manutai Esau, malo faafetai tele lava. Ia le mafuta mai le tatou faasoa. Faafetai tele lava le maimoa mai. Manuia lenei aso. E pei lava ona matauina, ia tatou vaavaai foi ma tatou timai mai pea le Afioga i le Palemia, ia i le tulaga lea o faamatalaga ma upu foi lea soona lafo, ia i luga o upega tafailagi. ia, matauina foi i luga o tele o tatou faatalanoaga, ia, ma matauina ai le gagana o lo o faaaogaina e nisi. Ae o le lapataiga lava ia ma o se faamanatu, a o se fesoasoani ma le taulogologo a le tatou pokalame, ia, i lo tatou atunuu, aemaise lava le tatou aulagolago. O le igoa o le tatou pati, o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Lona uiga, e tatau ona laualuga i outou finagalo ia ma o tatou manatu, ia le Atua lea o lo o faapea ona taimua ia ma faamuamua i le tatou Vaega Faaupufai. E pei foi lea e le talafeagai ia le tatou le tatou pati, ia ma upu ma lagona foi lea ma faamatalaga e matauina pea, ia e lalafo e nisi o le tatou atunuu. Aua ia tatou te faifai ia ma lalafo faamatalaga, ia ma o toatele o laulauvavale lava nisi i luga o le pokalame, ia o la e maimoa mai le tatou atunuu. Ia ma avea ai tatou o le tatou aulagolago ma nisi foi lea pei e foliga mai o se aulagolago e le silafia le Atua. Ia, a o le faamanatu lena ma le tuualalo o lo o faapea ona tuuina mai pea e le Afioga i le alii Palemia, ia Sui Palemia foi ma le Kapeneta i le tatou aulagolago. Faamolemole, tautuana le tatou gagana, upu o lo o faapea ona tatou faaaogaina, ia i luga o upega tafailagi, aemaise lava taimi e fai ai faatalanoaga. Ia outou silafia lelei le galuega faatusitala, o le latou lea galuega o lo o faapea ona maua ai a latou seleni. Ia o vaega, o a foi vaega uma o lo o faapea ona faatino ai le latou auaunaga, e taumafai lava foi lea ia i tulaga uma ina ia fesiligia ai le faigamalo. Ia ma ave foi ia vaega la e latou te iloa e faapea ona tosina mai ai ia tagata i le latou foi ia galuega. O tatou la ia le aulagolago, tatau ona tatou malamalama ma tatou iloa lelei ia le faatinoina o galuega a le autusitala. Ia pe se i maea foi le galuega a le autusitala, ia ona e alu lea o ia i la oe ia itulau, ia ma fai ai la oe tulaga e faaali ai lou le fiafia. Ia a o le lalafo o upu ma faamatalaga foi lea ia mamafa, ia ma laulauvavale i luga o faamatalaga ma faatalanoaga foi lea i luga o upega tafailagi, i luga o le faatalanoaga ma le Afioga i le Palemia, ia o se tulaga e le talafeagai ia ma i tatou, ia aemaise lava si tatou Vaega Faaupufai. Ia o lo o tatou taumafai i le mea sili, ia aua lava le manuia o le tulai mai le Afioga i le Palemia ma le tatou faigamalo. Ae sao lelei lava ia, e sao lelei lava ia outou finagalo, ae ou te matauina le tele o nisi foi lea o lo o latou faaali lo latou le fiafia, ia pei la o le faatalanoaga lea na tulai nei, na maea atu, ia pei o le tele o tatou matau fesili foi lea a le susuga ia Tipi Autagavaia. Ia po o le afioga foi ia Galumalemana, ia tatou matauina. Ia ou te faamoi lava ia i le finagalo o nisi o le tatou atunuu i le tulaga e pei foi lea na pei e tulituli aupua lenei vaalele o lea faatoa tulai mai le faigamalo. Ae o lata ita lava ia faasoa, ia aua ne i avea ma tulaga foi lea e te laulauvavale ai, ia ma fai ai ni mau faamatalaga foi lea e le talafeagai, ia ma le maimoa atu o le tatou atunuu. Ia, pei lava ona ou talanoa ma faasoaina atu, ia o lo o e pule lava le isi tafune ia i le la o lona sa. Ia o tatou foi o Samoa, ia e le tau faatonu atua le tofa ma le faautaga. Ia o lena lava e te, lena lava e ia te oe le o lena lava ia te oe, tatou e tofu uma lava, tofu uma lava ma le, ia, ma le mafaufau foi na faamanuiaina ai tatou. E le pule mai foi ia le Atua. Pei lava pau lava lea o le mea e le aiaina e le Atua, ia o lou loto faitalia. Ia, ae o se taulogologo ma se fesoasoani atu foi lea a le tatou pokalame, ia tatou lalago ma tatou fesoasoani i le avega lea o lo o tauave e le Afioga i le Palemia, ia aemaise lava foi o le faigamalo. Pe po o le a lava le tulaga o lo o i ai ia e manaia ia o finagalo o isi, e le afaina lava le faasoa o lou lagona ma lou manatu ia pe a faapea foi le ke matauina e le o e pei e faaituau ia po o se tulaga foi lea e taulamalama le ia faatinoga o auaunaga ia ma le galuega foi faatusitala. Ae o le tulaga lea o le lalafo o upu mamafa ia ma upu taufaifai ia ma ni malaulau ia o se tulaga la pei o lea e tau avatu ai ia le tatou faasoa. Ia ae o le taulogologo Samoa e le atunuu pele, ia tautuana ma tatou. Ae ou te faamoi lelei i le tulaga e pei ona i ai ia nisi o finagalo e pei ona aafia ai foi ia outou lagona ia i le tulaga e pei ona i ai le susuga ia Tipi, susuga ia Galumalemana. Ia lea lava e i ai le manaia o le tali lea na tali mai ia le afioga i le ia le afioga foi i le Minisita o Tupe, ia po o le afioga i le Sui Palemia, ia a o si o matou sui usufono, Palauli muamua. Vaai la le manaia o le tali, ia o le a oso ai i o i ngā vaalele o le o lea e le i kū lelei atu alii le faigamalo na faatoa tasi le minute alii talu ona tulai mai le ia le faigamalo, ia a lea ua taumafai e ou te le malamalama foi lea ma ou iloa ia i le aualii nei, ou te le malamalama foi lea i o latou mafaufau. E masalo ai e faapea pei o le faatauga o le suka foi lea na lua lako faatau mai le faleoloa. E le atoa se minute e te ala te savalivali atu ai faatau mai lau suka. Masalo o se vaega faapena. Lea o lo o mafaufau ai le afioga ia Galumalemana, pei e faapena le faatauga o le vaalele. Masalo o se tulaga faapena. Ia pei o le manatu o le aualii ia, na ona o atu lava aumai loa ma le vaalele. Ia a lea ua ia faafofoga foi ma malamalama le tatou atunuu, ia pei o le tulaga ua saunoa i ai le afioga i le Sui Palemia, ia o lea ua maea ona faataoto tulaga uma. Ia a o totonu o le piriota lea le 5 tausaga, faataunuuina ai fuafuaga uma. Ia ae o le mea lea o le tauagau o le vaalele o le a le Ia o le tulaga na a faapea foi e sa'i lo tatou atunuu, ia sala ina sa'i. Ia ae pei lava o le tuualalo ma le taulogologo o le tatou polokalame, ia tautuana le gagana. Ia ma upu faifai foi lea ia ma le laulauavale i luga o le polokalame, ia tatou o le o tatou o le tatou Vaega Faaupufai, ia ou te iloa e faakerisiano uma outou lagona ma o tatou mafaufau, ia tatou tatou te lagolagosua ai i le Afioga i le Palemia, ia ma le avega o lo o faapea ona tauaveina aua le tauamataina o le ia o le tulai mai o le tatou faigamalo. Ia, o le tulaga lena. O le isi vaega lea pei ona matauina, vaavaai atu foi, manaia ia o le vaega lea ua aumai e le vaavaai atu i le polokalame lea tau taaloga. Ia pei ona amata mai, o lea ua vaavaai atu o lo o i le susuga ia Alesana Tuilagi, ia ua ou le maua le suafa matai o le susuga ia Alesana. Ia o lana polokalame lea ua faaigoaina o le Tuilagi Rugby Academy, o lea ua faagasolo i lo tatou atunuu. Ia po o le aoaoina foi lea o fanau i le ina ia maua le tomai i le lakapi, taaloga o le lakapi. Ese le manaia, ia ma o lea ua talatalanoa foi ma faailoa mai e le afioga ia Tuilagi, le susuga ia Alesana, ia le tulaga foi lea i le tau foi lea le putiputiina ma o le olaga taalo o le tamaitiiti mai lava i i le laitiiti seia oo atu lava ina avea ma tama taalo tagata matua. Ia, lea la ua i ai le ia le polokalame lea a le Afioga le Susuga ia Tuilagi, ia e pei ona matauina e pei ona faagasolo i lo tatou atunuu. Ia, o se vaega taua, ia aemaise lava ia nai a tatou alo ma fanau. Ia, manatua foi, fai ma taumafa le ipiki, tatou Ia, tulou lava le maimoa mai a Samoa. Manatua foi Samoa, ia, e le o tamaiti uma e loia, e le o alo ma fanau uma e fomai. Ia, pe avea foi ma i latou foi lea Palemia, ia, le ala lava le tofiga maualuga ma le galuega o lo o e faananau i ai e faapea ona oo i ai lou alo pe a avea ma tagata matua. Ae o se tulaga lea e ese le mataina foi lea i le vaavaai atu, ia i le toatele o alo ma fanau o si o tatou atunuu o lo o faapea ona faamanuiaina i taaloga, ia aemaise lava le tulaga lea o le lakapi. Ia lea la ua i ai le polokalame lea a le uso ia Alesana, ia o se vaega e manaia tele, ia pe a ave i ai le lagolago a le tatou atunuu. O nei atunuu, ia e tatou te vaavaai, ia ma matauina, e amata mai lalo lava i au o tamaiti laiti. Na ona iloa lava e le tamaitiiti foi lea tamoe, ia ma uu le polo lakapi, amata mai ai i ina, masalo po o le 6, 7 tausaga lea o lo o i ai au foi lea e amata mai ai. Ia, ou te iloa e le faia i Samoa. Ae o se vaega taua ma vaega manaia tele lea ua i ai le faamaite foi a le polokalame lea a le Autuilagi, ia ina ia ave ai foi le faamuamua ma le lagolago a nai o tatou, a si o tatou atunuu, ia e faapea ona aoaoina ai ia nai a tatou fanau. O le isi vaega taua e faapea ona manaia ai polokalame nei, ia e tau aveesea mai fanau foi lea i le tulaga e pei ona tele ai ia aveese mai mafaufau o tamaiti mai mai mea ia ua tele na tutupu i lo tatou atunuu, aemaise lava le fualaau faasaina ma le tele o soligatulafono e aafia ai fanau. Ia, o se tasi lea o vaega e faapea ona faatumuina ai o latou taimi, ia o le faapea ona oo atu i totonu o aoaoga faapenei. Ia, a faapea o na i ai ia nai ou alo, ia ma e matauina foi ma e vaavaai le tulaga ia e lelei le lakapi, ia, pe la e te vaavaai atu o la e pe le lelei foi a la e te iloa o se o la e te manatu e i le lumanai, ia, ave i ai ia, faafesootai le susuga ia Alesana, ia ma le polokalame lena a le Autuilagi, ia e mafai ai ona fesoasoani i le tapue ai ia le olaga taalo o nai o tatou fanau. Ia, ae ou te iloa o le a faagata mai i ma le tatou polokalame. Ia, i lenei foi vaega o le aoauli, o lea ua vaai atu ua ova mamao le tatou taimi, e le i uma ia nisi o vaega. Ia, e pei ona taumafai e faasoa, ae manatu o se taimi o i luma, ia, o le a faapea ona faasoaina atu ia nisi o vaega e pei ona totoe mai i le tatou faasoa. E i ai ia e i ai nisi o vaega o lea ua, ia, na ua tuu mai i luga e lau, le tatou producer, ia nisi o vaega o lo o faapea ona faasoaina atu e le tatou polokalame, ia ma le tatou tautua lenei o le Samoa Finau. A faapea e te alu i luga o le tatou itulau, ia e te matauina ai le tatou website, e mafai ona e maua ai nisi o vaega o lo o faapea ona matou faasoaina atu e aoga, ia mo lou soifua maloloina. Agai i le tatou comment ia, lea e te vaavaai mai ai, ia o lo o faapea ona matou faasoaina atu ia kamupani lea mai Amerika e faaigoaina o le Live Good. Ia o i latou o se tasi o kamupani e faapea ona lauiloa i Amerika, ia ma faasoa mai ai i nei vaega o le lalolagi o lo o tatou aumau ai. Ia a faapea o lo o aafia oe i nisi o faamai o lenei soifuaga, ese le taugofie, maua oe ia na e te agai ane i luga o le tatou comment ia ma i luga o le Facebook ma le YouTube, ia e te matauina ai nisi o vaega taua e mafai ona matou, o lo o matou faasoaina atu, e aoga mo lou soifua maloloina. Ia pe a faapea e te manaomia, ia e mafai ona e agai i ai, ia maua ai lou soifua maloloina. O mea, o vaega nei, ia e le o ni vailaau foi ia, ia ma o tulaga uma lava e pei ona gaosia, ia ma faatulaga e leai ma se vailaau o lo o faapea ona i ai i totonu. Ia, a faapea e manaomia, e mafai ona e message mai i le tatou faasoa ma le tatou tautua nei o Samoa Finau, ia pe te agai foi i luga o le tatou website, ia e mafai ona e maua ai nai vaega taua nei, ia mo le fesoasoani atu ai foi, ia i le soifua maloloina o lau susuga. Ia e lelei lava le fai ma e taunapanapa i lou soifua maloloina, ia aua e pei o tatou pei e tele lava le tausami, ia ae itiiti lava le vaavaai foi lea i le tausia lelei o lou soifua maloloina. Ia, ae o vaega taua o lo o faapea ona matou faasoa, ia aua lava le fesoasoani atu ai i lo tatou atunuu. Ia, ae mo lenei taimi, momoli tele atu le faamalo ma le faafetai tele lava Samoa, ia i lo tatou atunuu, aemaise lava uo ma paaga o lo o faapea ona maimoa mai le tatou polokalame. Faafetai i le taliaina o le tatou tautua, ia aemaise o le tatou faasoa i lenei vaega o le aso, ia i lou maota ma lou laoa, ia ma so o se vaega lava o lo o faapea ona e maua mai le tatou polokalame. Ia, ae le gata foi i lea, e momoli tele atu le faafetai tele lava i latou o lo o faapea ona share ina le tatou polokalame. Ia, faafetai tele, o lau lena fesoasoani ia i le tatou tautua e mafai ai pea ona faasoaina atu, ia ma auina atu le tatou polokalame ia i le aso ma le aso. E faafetai tele lava ia i la outou lagolago, faafetai i lo outou fesoasoani mai i le tatou polokalame. I latou o lo o maimoa mai luga o le tatou YouTube channel, malo faafetai. Susuga ia Emoni Faiumu, malo faafetai tele lava faletua, ia uso Koriata Mikaele, ia aemaise foi o Tauaimaa, le fua lena o lo o maimoa mai luga o le tatou YouTube channel. Ia ma i latou uma lava o lo o maimoa mai. Malo soifua manuia Fonoti, ia uso foi ia Turisi Samoa, live Fonoti, ia o lo o faapea ona tasi foi o auaunaga o lo o faapea ona faasoaina atu foi. Ia, tele o vaega taua aua lava le silafia e le tatou atunuu. Ia, a faapea o la e tele i silafia, ou te iloa o le toatele o le tatou atunuu, ia aemaise foi o uo ma paaga i le tatou polokalame, ia latou te silafia ia le lea foi tamalii o le tatou atunuu ma lana tautua, ia lea o lo o mafuta mai le tatou polokalame. Manuia lava lenei aso uso, ia po o lau Afioga i le Tupu Fonoti, ia manuia ia feau ma galuega feagai ai ma lau Afioga i lenei vaega o le aso, ia aemaise o lenei vaiaso. Ia, tatou toe feiloai i se taimi o i luma. Aulia le aso taeao, ia, e fai lava si pisi. Taumafai lava i vaega taimi foi lea paganoa e maua ai le avanoa o le tatou polokalame, ia e auina atu ai ia, masalo po o se taimi o i luma, ia mautu lelei ia taimi tonu e auina atu ai tatou polokalame, ia ona faasoa atu ai lea mo le silafia e lo tatou atunuu, ia aemaise lava nai a tatou uo ma paaga. Ia, ae na o se faamanatu lava lea, manu lava lea ua ou manatua le tulaga lea, nai o tatou atunuu, ia aemaise lava si o tatou motu tele i Salafai. Matou Salafai, tasi lava le vaa lea ua fuafua mai pe a faapea e sao lau lau faalogologo. Masalo pei lava na o le tolotolo tamauli lea ua fuafua mai mo le tatou sisigafua, tuuga foi lea o le sisigafua lea e malaga atu ai ia tatou vaa mai Amerika Samoa. Ia, lo tatou motu tele Salafai, e manaomia lava e si o tatou auvaa, ia, mai lo tatou motu i Salafai, manaomia lava lau fesoasoani. O le a lava se taimi foi lea e te agai ane ai i Salelologa, ia, pe ova sina $10 i lau taga foi lea mai lou pasese, ia, ua lava lava lena e fesoasoani ai, ia, mo le tatou auvaa, ia, aua lava tapenaga, ia se latou foi lea meaai, se faasiligamalosi o lea aso, ia, aua ia le faasauni ai mai mo le tuuga, ia, ma le faailogaina foi o le tatou tutoatasi. Aua a lelei le tapenaina ma le ma le tulaga foi lea o le tausiaina o le soifua maloloina ma le malosi o tama, ia ou te iloa o le a manuia foi lo tatou sa e tasi mai Salafai. Ia, ae o le faamanatu lena ma se tatalo atu lena i lo tatou motu tele i Salafai, ia tasi lava le sa lea ua maua, ia o le a fai ma sui o si o tatou motu tele, ia o le a faapea ona malaga mai i Upolu mo lea faamoemoe. Ia, tautuana, o le a lava, ia maua foi sina, ia faapea o lou, o oe o la e, la e lelei lou, lau faatoaga, ia maua se ato talo, ia po o se aofai, tulou lava le faafofoga mai o le tatou atunuu. Ia, o le a lava se vaega e mafai ona e fesoasoani, se pe 3, 4 nai talo foi lea la e o le a e sausalologa ae vaai atu i tua o lou mukuka la e laa mamago. Ia, nai vaega e mafai ona fesoasoani ai mo si o tatou tapena mai, ia, mo le faamoemoe a si o tatou, a le tatou Malo. Ia, nai vaega na e pei ona faasoa atu i le tatou faasoa, ia ae momoli tele atu faamalo ma le faafetai i le tatou atunuu, ia aemaise lava nei tatou o ma paaga le maimoa mai i le tatou polokalame o le taulogologo, ia i lenei foi vaega o le tatou faasoa. Sorry. O lea ua ou toe manatua atu lava le vaega lea alii. Mo i tatou, tatou, a faapea o lea e maimoa mai le tatou aulagolago i nei Brisbane, Ausetalia, Queensland, ia, o lea ua faamoemoe, o le tatou toniga foi lea ua fuafua mo le malaga atu ai Samoa, o le tatou toniga o le sisigafua. Faamolemole, e toatele o le vaiaso nei masalo po o taeao, lea ua maua po o taeao po o se aso o lenei vaiaso, o le a ave ai le tatou oka muamua. Ia, e tatalo atu mo tatou aulagolago, ne i te i lava foi lea ma o tatou Samoa, pei e tuu lava le, e tuu lava foi lea le ia le faiga o tatou mea, e pei le, pei e tuu lava i le taimi mulimuli foi lea. Ia, ae o le toe faamanatu atu faamolemole lava, ia, nei e tatou o ma paaga ma le tatou aulagolago i nei Brisbane, ia, o lea ua faamoemoe e ave le tatou oka muamua. Manatua foi e 3 vaiaso, e fai si umi. Ia, ae a faapea o lea e fia oka lau toniga, ia, faafesootai le afioga i le tatou Taitaifono, ia, le afioga ia Aupeipega Malie Tapuala, ia, po o le afioga foi ia Faaeanuu, ia, aua lava le okaina o sau, o lau toniga. Ia, o nai vaega na e pei ona manatua atu i lenei taimi, ia, e logologo puialii ai le tatou atunuu, ia, aua lava le nofo silafia. Mo i latou o lo o fia maua le numera a le afioga i le Taitaifono mo le okaina o lou laei, ia, faafesootai le numera lena o le 0431 415 955, 0431 415 955, o le numera lena a le afioga i le Taitaifono. Ia, e faapea, pe a faapea e manaomia ia sou laei. Ia, ou te iloa o le a faagata mai i le tatou polokalame, ia ae toe faafetai tele atu lava Samoa, uo ma paaga, ia aemaise nai a tatou matua matutua o lo o maimoa mai, ia aemaise foi o le paia o le aufaigaluega o lo o fai pea ia le tatou polokalame nei o le taulogologo, ia ma outou uo ma paaga i taimi uma e avatu ai le tatou faasoa, ia i lea taimi ma lea taimi. Ia, mai la outou auauna lenei, Mataleta Ase o le Fofoga o le Polokalame, ma le tatou tautua nei o le Samoa Finau mai Brisbane, Ausetalia. Ia, faamanuia tele lava le Atua i tiute ma faiva, ia, ma galuega o lenei vaiaso. Soifua ma ia manuia.